Parlemento Nasional husu autoridade município dele atuhare problema lixo iha cidade dele. Lixo continua namkari iha cidade dele, tamba comunidade laia consciência hori soe fer iha lixo fatin. Tamba ne Parlamento Nasional husu autoridade município dele atuhare problema lixo nebe namkari iha cidade dele, no husu atu halo resiklazem ba lixo sira nune label abitua ho sunu. Em primeiro lugar, tu levanta a questão do lixo, não é uma carreta cheira tu lá na ilha de Lara. Quase carreta lubo que era 40 e tal, não é uma catula lixo ilha de Lara. Cheira o tu ba facar ilha tiva. Mas vê ilha carreta cheira, né? Cheira banheiro cheira tu lá de lixo cheira, né? Cheira lá taca rolona. Balu taca doni, mas ladun taca halu de dia, então... Tasi tolo ni hane sentia fali fatin soe foer. Senyor sir ito hutu elwe hare rasi kwazi dalang usi rotuno ni ato mai hebe zompol ni ane mesak foer. Ne impact usi karet sir ni be makatula sampa sir ni ba. Resiklasi ni lisu ne pertinenti. Porque balo ma soe fali ni efatu ahi ni ba. Soe arbiru de itana. E non sei porque. Hatampa questão ne, ministro assunto parlamentar no comunicação social, Francisco Jerônimo explica, governo ta on orçamento ho dihalo estudo no construção baliceira tibar, ho dihalo reciclagem. Ia processo ba reciclagem lixo ho ia tibar ho fati sira neve makia, ia hone ia tempo liu ba, ia orçamento ida neve maka alocado bo tituan ba, ia ba tinan 2022 ne, honomos ba parece ba to tinan lima, tinan tolo hati da ba o futuro, orçamento né atu hare no mos atu halo estudo no mos halo construção fon ba fati lixeiro e atibar atu ne bele halo reciclagem ba lixo ne maka ita otu itanian ya di lara no mos ya arredor di ne ne bema glori ba tau otu ya lixeira tibar atu di handet kata ka lixeira tibar la os foi makari ya tempo agora dar lixeira tibar desde que tempo indonesia mos rai ne ba fati ne ba mak fat fatin badu ni lixu du ni lor batau hen bai continua santo o hin loron se o hin loron ia tenia e marbalu questiona kona ba de han kata kla saudável la dia ia hono in ita hutu ting hano in se ita kara ba hela ia fatin e bai tamos tenga asumi re hat ting hatene an kata ki hano ba ia risku tamos era ma ting ba hela hen ba Antes ne deputado bancada Fretelin Fabián Oliveira Mos husu governo atu halo prevenção antes ba população iha tibar, hodi la bela sofre moras infecção respiratório, li husi mundaliseira tibar ba fatin seluk. Zaimu dos Santos, Felicitas Borges, Giamen.